Ақыҭа аԥсҭазаара иацу абарақьаҭратә ҳәара аҭахума? Аџьабаа бзаԥаан иуԥымлар залшом, аиҳаракгьы аҳәынҭқар аҟынтәи адгылара аныҟоу. Ҳтәыла араионқәа рҟны ақыҭанхамҩаҿара апрограмма зхы иазырхәаз анхацәа маҷҩым. Аӡәы абаҳча иааӡоит, егьи ауҭраҭых ҟаиҵоит, аԥсыӡ ааӡара, ақәҷарақәа рхыхра, ашәыр арҩара, атехника маҷ рыҭара, ачаи уҳәа ари апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны инагӡаз аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Ҳқыҭа аиқәырхара ари баша жәаӡам. Ҳқыҭа анеиқәха, еиқәхоит ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз. Аибашьра ашықәсқәа раан ҳқыҭақәа ирылдыршаз рацәоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада Лыхнашҭаҿы данықәгылоз. Иахьа уажәраанӡа ҳажәлар еиқәырханы, ҳаԥсадгьыл еиқәырханы иаазго анхаҩы ҩбахәҿоуп, иџьабаауп. Ижәдыруан, аҳәынҭқарра ахьӡала еиуеиԥшым апрограммақәа иацхраауа, иацназго апрограммақәа шырҵо. Сынтәа уи апрограмма 150 миллион иҭагӡаны аҳәынҭқарра инанагӡеит. Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара ирызҭаз анапынҵа инамаданы, ҳаԥхьаҟа ари апрограмма 500 миллион аҟынӡа ишьҭыхзаауеит. Сгәы иаанагоит, ари даара цхыраагӡа дууп ақыҭа аиқәырхара азҵааразы. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа инхо Амаиак Ибикчан 2018 шықәса рзы ақыҭанхамҩа инапы адикылеит. Раԥхьа иара ихатәы мчқәа рыла аарыхра далагеит амалина. Анаҩс ақыҭанхамҩаҿиара апрограмма аус ауеит ҳәа аниаҳа, уи ихы алаирхәеит. Адгыларагьы иоуит. Амалина ахьеиҭаҳаз иҵактәын, уи аргыларазы аԥара азоужьын. Реализация проекта именно тепличного хозяйства, она была сделана в прошлом году. На самом деле огромную помощь нам оказало государство ещё до этого. То есть в порядке 300 тысяч рублей было выделено с Министерства сельского хозяйства на помощь при посадке малины и, конечно, дальнейшего его ухода. Далее следующая помощь была выделена нам, суммы в размере 870 тысяч рублей. Этими деньгами мы, плюс, конечно, наши вложения, мы смогли построить вот теплицу, которую вы видите перед собой. На самом деле, очень долгая, упорная работа была проделана здесь. Нужно в обязательном порядке начать с чего-то, то есть на пустую голую землю прийти и сказать какие-то фантазии, это не получится. Нужно изначально стремиться к чему-то. Изначально нужно свои не только деньги, но и свою силу во что-либо, ягодные культуры, либо цитрусовые, что-либо сделать, а дальнейшее государство обязательно поможет. Нам помогло, и я думаю, что каждому человеку в нашей республике он сможет помочь. Иҳәатәуп, Амаиак иара убасгьы осетрина ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ-хкы шиааӡо, уаҟагьы аҳәынҭқарра адгылара инаҭеит. Араҟа иҭоуп 600 цыра инарзынаԥшуа аԥсыӡ. Аԥхьа аҟаҵара ҳгәы ианҭаҳк, алыҵшәа ҟалоит ҳәа ҳақәгәыӷуамызт, аха адгылара бзиа ҳауит. Иахьа ҳаалыҵ ҳҭыԥ аҿы иааины иргоит, иҳәоит иара. Вот то, что я сейчас вытаскиваю, это белуга, чтобы вы понимали. Это белуга. Вот. Он ещё маленький. Ему нужно в порядке 10-12 лет, чтобы его можно уже употребить в пищу. Привезли мальков навеской примерно 10-15 грамм с Ростова, начали ухаживать за ними, начали набираться опыта. К сожалению, не все они выжили из того, что мы привезли. После чего как-то более серьёзно хотели к этому подойти и, конечно, обратились к государству. Большую роль в этом деле сыграл министр сельского хозяйства Беслан Цыбович. Ему понравился наш проект, и он знал уже нас, буквально то, что мы действительно работаем. То есть ни в коем случае мы просто так никакие деньги не тратим. И он поверил в нас, и действительно то, что мы обещали, мы выполнили. Деньги были выделены. Аҟәа араион аҿы сынтәатәи ашықәс иалагӡан ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма ала 18 проект адгылара аҭан. Имаҷым анхацәа иҳадыргало апроектқәа, урҭ зегьы акомиссиа иахыжьны анаҩс иахәҭоу ацхыраара роуеит, иҳәоит Аҟәа араион ақыҭанхамҩа ҟәша аиҳабы. 2014 шықәса азыҳәан ирыдыркылеит, иҳадаҳкылеит 30 проект, урҭ зегьы адгылара роуеит. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан иҳадаҳкылеит 25 проект, иҳашьҭит ақыҭанхамҩа аминистррахьы. Урҭ 25 рҟынтәи 18 проект адгылара роуеит. Урҭ макьана ашықәс нҵәаанӡа ацхыраара роуеит. Еиҳарак арзаҳал знызҵаз зегьы имаҷу амеханизациа азыҳәан, амотоблок ҳәа иҟоу, ара аиура азыҳәаноуп. Егьырахь ашәыр ааӡара азыҳәаны аиҭаҳатәқәа ргоит. Уи апроект абиуџьет ацҵара уи ҳәарада цхыраара дууп анхацәа рзыҳәаны. Рылшарақәа маҷны, рхәыцрақәа, ргәыӷрақәагьы маҷызҭгьы, дара уажәшьҭа абиуџьет ианацла, рпроектқәагьы духоит, рыҽдырҭбаауеит, уи угәы иамыхәар залшом. Иазгәаҭатәуп, Аҟәа араион абиуџьет аҟынтәи 3 миллионк мааҭ аԥара анхацәа рыцхырааразы ишазоужьу. Дара еиҳарак ирҭаху аиҭаҳатәқәа, нас аанда ахкаара ауп. Иахьынӡауала уи аҿгьы адгылара раҳҭоит, иҳәоит ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы. Еиуеиԥшым проектқәа ҳадаҳкылоит, шьоукы аиҭаҳатә мацара зҭаху дақәшәоит, шьоукы аанда хкааны, еиҭаҳаны изҭаху урҭгьы ыҟоуп. Есынтәатәи ала иҳадаҳкылеит 13 проект, ры-13 проектгьы ацхыраара роуеит. Уи еиҳаракы иара апроект зызку ашәыр аиҭаҳара азыҳәан ауп. 2024 шықәса рзы апрограмма анагӡаразы 150 миллион мааҭ азԥхьагәаҭан, сынтәа уи абиуџьет аизырҳара 250 миллион мааҭ рҟынӡа иартәеит. Аха Аԥсны аекономикаҿ иара аҿы ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ хадеи, насгьы ақыҭақәеи ақыҭанхацәеи ган рацәала ацхыраара рыҭареи хымԥадатәиуп Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара рзы. Миллиард бжак рҟынӡа аԥара ақыҭанхамҩаҿ иаразы аизырҳара даара ицхыраагӡоуп, рҳәоит аспециалистцәа. Очамчыра араион иахьаҵанакуа ари апрограмма рхы аладырхәырц азы анхацәа имаҷым арзаҳалқәа аларзҵо ҳәа азгәеиҭеит араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Ҭенгиз Какәбаа. Даара ирацәаны анхацәа арзаҳалқәа иҩны иаларҵоит. Нас уа иуеиԥшым апроектқәа ауп, нас амеханизациа, аԥсаатә ааӡара, нас ашәыр ааӡара, нас ус иара апрограмма иаҵанакуақәа ауп. Нас 200 рзаҳал рҟынӡа анаалак, 150, 150 арзаҳал агәрагара арҭоит ақыҭанхамҩа аминистр иалахәу акомиссиа. Ҳара ҳзын даара ицәгьоуп анхаҩы иаҳәара, сынтәа упрограмма аԥара зымхеит ҳәа иаҳәара. Ари нас са сзын акәым, анхацәа рзыҳәангьы нас даара ибзиоуп, избанзар еиҳа амҽхак ҭбаахоит апрограмма, еиҳа ауааԥсыра арзаҳалқәа зыҩуа рпроектқәа еиҳа агәрагара иоуеит, еиҳа алыҵшәа ҟалоит ҳәа абри агәаанагара сымоуп. Ҷлоу ақыҭа инхо Гьаргь Кәыџба шықәсык ауп иҵуа ақыҭанхамҩаҿ иара апрограмма ихы алархәны амандарина ааӡара далагеижьҭеи. Анхаҩы иҳәоит, иахьа 400 шьаҭа амандарина еиҭаҳан ишимоу, аҭыԥгьы шанаалаз. Ас еиԥш аҳәынҭқарра апрограмма аус ахьауа, жәаҳәарада, анхацәа ирыцхраауеит, иҳәоит иара. 5000 метра амандарина иаҵанакуа сырҭеит, 400 шьапы. Абас еиҭаҳауп, ҵыԥх сентиабр азы иҳалшоз ала ҵыԥх ихҩан, сынтәагьы ихаҳжәоит, аҭәа ҳархын, уажә иубаратәы иҟам, аха зыԥсы ҭоу еиҳауп. Иԥсқәазгьы ыҟоуп, аха напы адкыланы абас иҳалшо ала абас ҳаҿуп. Егьыс иҭабуп идуӡӡаны абри аҩыза ацхыраара ҳазҭо, абри иаахәатәын, 200-300 нызқь мааҭ ауаҩы ианимам, аиҭаҳатә ануиҭа, хәыҷык уацхраара, ухы уахәартә уанаҟаиҵа, убыс ҳхы ҳахәартә азыҳәаны, абас напы адкыланы, абас иҟоуп, хԥа-хԥала баарсуп, сынтәагьы ихаҳҩоит ажьеирымфаразы, егьи абас ана хәыҷык ылоуп, ана хәыҷык ылоуп, 400 шьапы исырҭазы пату ақәҵаны, ишсылшо ала абас саҿуп. Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы инхо Дгьебиаа рҭаацәараҿгьы амандарина еиҭаҳан ирымоуп. Аԥшәмацәа ирҳәоит, аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара рмоузгьы иҟалап, рыгәҭакы рзынамыгӡазгьы. Иахьа араҟа 300 шьапы амандарина еиҭаҳауп. Аҳәынҭқарра рымчала зегьы абри ианҳаҳа, абас ишаҟаз амандарина еиҭаҳҳар ҳҭахын, ана иаҳарҭеит, иҳацхрааит зегьы, 300 иацны шьапы ҟаҳҵеит. Ибзиоуп, иахьынӡаҟоу зегь рыла иманшәалоуп. Анхацәа ирҳәоз акакәын, аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара ануоулак, аусурагьы агәацԥыҳәара узцәырнагоит, уџьабаагьы бзабааны иуԥылоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алиас Қорсаи, Анатоли Маланиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.